Bijang ECA Church, 2019 Pate Camp. Speaker, Reverend Solal. Day 1, Session 2, Part 1. Tuin kidong utin, jou kasei khapoi ti hi kidong leu hen, koima chan jou kasei khapoi ti lou hel. Diabol hi ajou ho jouse pa ahi, father of lies. Modi in jong ajouse, MLA kahe ti ho jouse jong hi vet nai le, koima chan abol ding seilou, ajouse. Kahung kaidoh teng le, naveng sung lamlen ho jouse, nala ho jouse kapuna nahi. Abonchakeiya black topping kabol ahi. Tahkhoi le black topping vang hilou pi chu white topping, egg topping, jun namse topping, black topping lou chu. Ahile kidang tah khat hi. Mihem jeng jong hi jou phatah tah isei le mi kiconvince thei chu. Tua najinu jong khu nalhep lhah khu la. Thengtah kisei le. Ama napona khu, nagolhang le nasei jouse hi khatcha guilhung lou chu. Nui hih tau, nahoi tha thei mong mong nahiu chu. Hinghoi thei khatcha namu. Thingnoi mi a kana pan lou hi navangpha u. Ana pang pau pol u pana lhang kiti hi phatecha lamjot khatcha um hih ve. Thengtah kasei. That vang that hih ve ta. Kibailha lhuna kalha di chu atamjo ahita chi di. Navangpha uve. Najinu nalhep lhah. Nupi khat in, "He o, ipi vang a kinei a? Hiche pa jia kapan vang. Jong ipi bana nagel a hiche pa ho nakilhep lhah sa jo," kati le. "Sei ho, sei ho, kangol vale." Kei Pathen kathangvah tin, kagolhang lai kapenthah tah a numei ho vang kalhep lou chu kajou kasei. Kaji masapen in chongloi ho chu, "Ne boi, ikicheh nai le nagenthei ding," kati chu. Ajeh chu ken Pakai na katoh ding ahi. Missionary na katoh ding ahi. Nagenthei ding. Kahel lai a jong hi second hand ngen kakivon a kahel. Sangkhol khat kahelna jong chu, thingphung khat hi ago khat um, ana umlou. Achunga hi vacha tou e. Phalse le pha hita chu, New Lamlen a ibol a, hitobang sangkhol hi na ham ati chu ken. Asangkhol ve he o, apa jo ven kati chu. Mi kicheh kai chu. Nungah khat aga vetna, ahao tobanga, sum choi tobanga, aching tobanga imu ding kanop lou. Ikichen nung teng le kagel sangin aphajoi ti pau kaseisah nom u chu. Tahelou, ikichen jou hapta khat jou tile kagel toh nabang naisai e. Kasangkhol chu deimo behseh, chuvang in a kit ahi nati chu. Ken kasei chu, sangkhol ka a jong hi meaning nei a ka a ahi. Thingphung hi nang nahin, vacha khu kei kahi. Vacha hi leng leng jenga, ipi a leng leng ham tile, kingahna ding ahol e. Kei jong vacha tamai tai kalen le le hen ta hi. Kingahna dinga hi chongloi ho hi kan mu ahitai kati chu. Ka explain chu. Che kalse chu sangkhol sut in te talou chu. Keini a dinga communication tools hi chu. Kihoumatna khat chu. Thingphung chu ama hi a. Vacha ho kei kahi chu. Naga hel lai a chu ga, mi gari naman a, mi gari von pha pha nakia a, naga hel jong mai thei chu. Satan mong mong hi. Pakai Jesun asei chu. Thutah kiti chu cheng lou ahi ti chu ama. Thutah mong mong chu Jesun sei jong asei lou, nei jong anei lou ahi. Mihem hi kisei vanga, ihinkho hi adih teng le koimacha kichat ding lou. Pengthah tang. Thingnoi mi alona jin het lou. Mi amo vei vei lou piu chu thingnoi mi ho. Vei dinga lom mong mong ho khu athao si a si chu. Mi gilou khat ga vei a, avei hon prize a na ding umlou chu. Khat vei vei le lakh khat khat kimu le vang, niseh a kahung vei hi doh ken jong. Kung fu kahung kithem chu a, khat vei kakhat le ijat jat ham ti khat chu na. Ikitah ahile, Pathen loupina dinga chu thutah isei ahile, kithi lou. Mi khat in, "Oi pu, eimi lah a vang tulai tah, nang tobanga hangsan um tapoi, oi pu," tia hung pachat chu. Na jouse, solar sanga hang atam atam. Ju a kidonlih dinga jong khohsa talouva hangsan um ahi. Nala jong nomtah a, sofa tobanga gel a kijam ho jong khu nasa lou. Nang na nasa pen e ti. Na jouse, itia keu thuse ho kakitet kha vang kati. La, mi tamtah hin, ilunga igel gel isei in, atahtah khatcha umlou. Kagolhang tilai kaveng vang. Miho, nupi hon achate hil nai neu chu. Solar khu kivet tho. Amahon apolanga sei u chu. Solar chu mi phatah ahi tiu kei kanop lou. Practical a ibol lou vang a jong chu ilungthim a asena kisi chu. Tahtah chu. Ibol a chu kasei ham. Kahina tahtah pa hi nahon namu lou chu. Kei le Pathen kamu lou. Ila. Hiche Solal hi ka support kha lou jeh a, tunia hi namasang uva Mercy tah a kadin lou ahi chu. Ka support lou chu hiche pa hi. Man thei lou chu. Ipi a chu kasei ham. Bible in chonpha khat cha aumpoi ti chu. Hallelujah. Gangte ho a kaman ding pakhat le aumpoi ti chu. Eiho sanga Gangte ho gimnei hi chu pakhat le aumpoi ti chu. Ngal mong mong chu. Pastor kahina thu kasei thei chu. Evangelist kahina thu kasei thei chu. Ahivang atahtah hi. Solal hi mipha heta kadin hilou pi chu. Kaphai kati le mi jou kahi chu. Jesun chonphate kou a hung kaipoi, chonsete kou a hung kai ti chu. Ajou seilou pi. Jesu khu tou thang hoi lou a, chu khu seidoh. Veng sunga koi tabang ahung phal nam uva, achatoh jou nam uva le, tunia hi Zion khopi a kachensah ding ahi, acha hung leng mum ding di chu, vatoh hung leng di chu. La ha. Jesun campaign ahi ta support lou. Amen. Amen. Chonphate kou a hung kaipoi, chonsete kou a hung kai ahi. Why he spoke? Because he is the truth, atahtah. Kol ho lah a khu che le. Mi chonse nahi ti le ngainom mong mong lou. Numei ho vet le la, kol ho mi lha dih dih khu kho dih seh khu la, mi vet dan khu na. La. Keng tua pana chung lang an vet u khu ti ja nu. La. Ahivang a chu. Mi chonse nahi ti le na tha di chu. Kol hon kalma ti chu. Na phat nai le, akit teng le, mi a na pen ding. Na phat lou ai le, kit teng le, ganhing a na pen ding ti chu. Akhuti le kol ho jouse hi, ganhing a na pen ding ve kati chu. Muslim ho dih dih khu gulsum a peng ding kati chu. Eimi sese hi uicha la na peng diu. Ajeh chu neh ding na hol jeh uva hi. Kol ho doctrine chu kisei le kati ahi na. Uicha la na peng soh kei diu chu. Next generation a. Ken kasei chu. Kol ho hin na chepiu theory hi atahtah na hile mi a peng ding khatcha na um pouve kati chu. Ajeh chu tuni chan gei hi India gamsung in mipha kamu poi. Bong isuhkhah le bongsupa na thet uve. Ahile mi le bong chu hiche thupi em kati chu. Mi le bong hiche thupi em. Keiho bong katha uva kaneh uve. Gai bhi khata hai, kutta bhi khata hai kati chu ken. Gul jong kaneh uve. Aisa pakar kai, aisa khata hai kati. Kei kicha lou chu. Kimasei le min ija ta dinga, ka ol sei behseh a. Ima ja lou chu. Gai bhi khata hai, kutta bhi khata hai, tumhara Parmeshwar bhi khate khate jeete hu kati. Na Pathen ho jong kaneh, kaneh uva kahin ve kati. Kol ho chu ikisei gimnei phot nai le, ilampi vang jing. Kisei neo chana chu na eh na meh doh diu. Jouse hi, vannoi leiset a, achepi ni chu. Kei jong hi kalhahmah nahi. Pakai jouse hi nati jeh a hi kigenthei chu. MLA hoi nai che jongle, itaotui thei lou chu. Ajeh chu army ho ivet na le, government sum ho hung kitahdoh chot chot jing, tahdoh chot chot. Tribal market welfare a neh ho khu na. Lamlen a kipha ding, amahon bang an beh, tile an beh. Toilet a eh thah thah uva te ma hung potdoh thei lou chu. Ipi nam tile, vannoi leiset a hi, atahtah Pathen lungdei a kitungdoh hi umlou chu. Chu evangelist ho seh seh in kamu hi a, Pathen pan jong chu vannoi leiset a hi kipah thei lou ahi chu. Ipi jeh inem, a system hi jou le nal a khantouna, jou le nal a len, jou le nal a hung minthang, jou le nal a min akichat kiti hi vannoi leiset che dan ahi ta chu. Hiche system pa chu khangtou lheh jongle, jou a na hou a, jou a na machal a, jou a na khan a, jou a na inchen a ahile Pathen in chu a foundation chu hoi asah lou. Ajeh chu Diabol chu jou hi chu a foundation. Stephen ibola Israel ten songa aseh liu ham? Atahtah asei a songa neh chu. Ibola tulai Pathen natong tamtah in songa neh lou ham tile, asang in ikisei khum ham tile, atahtah kisei ahi chu. Tahtah kasei chu. Atahtah kisei teng le mol kaneh diu chu. Tahtah kasei teng le phatmol nei tha diu chu. Hallelujah. Stephen chu na tahtah sei chu. Themgao that. Na kom uva Pathen in themgao tamtah ahin sol. Vo Juda te, danthu, palkeh te, napu, napa khanga pat a thilha te, jou le nal a dim te, ipi pen sei a le Stephen chu hing dinga pha sa va tha jeng u chu. Ahivang a chunglanga pat a salam khala. Jesu Christa dingdoh jeng. Pathen thangvahna. Hallelujah. Niseh a ju don khat chu ju adon lou maimai khu. Hapta khat kah a respect chang chu. Sot hih jongle kati na. Hapta khat tabang nan ngol a, kum thum tabang nan ngol a le mi jousen. Ipi ti ham. Khatvei a kitom tom pa chu la. Nilhah seh le loudspeaker a pang pa chu la. Ipi ti ta te lo. Pastor Solal in asuh nem deh ta khu. Kei jong kamin pha ta. Na jong namin pha ta chu na. Minset hi nadei mong mong ham. Minset hi nadei mong mong uva. Toka nakikhui dan u ta. Minset kiti leiset chunga kei vang. In se jong kho kasah lou. Ka gari jong jana katah thop chomkhat chun ummo kasahna chu se kasah lou. Ipi ham tile. Leiset chunga kakichat pen hi. Gamse, inse, louse, inse, ahiloule pochase, almirah se, imacha boi lou. Namin aset kal se chu akichai nai ta. Abraham koma Pathen in ipi asei em, namin jong kakithansah ding ti ho. Hallelujah. Assam gam kache masanga khu Solal amin lhung masa hi chu. Tulai mobile umdoh jong hi pha mong mong ithuseina lhung masa ta chu. Mobile in lhung masa. Songpi jang kang lhun le chapang khat in anu koma, "Mama, the glory of the church ahung e." Kamin ahet lou chu. The glory of the church ahung e. Pathen thangvahna na. Namin hi nadam a le hinna lekhabu a kijih ding min hita chu. Min suhset lou ding chu. Jou a kibolna ngan chu. Pathen natong tamtah jong jou asei kamat don chu. Mihao te na che teng le, Pathen in phatthei naboh uvin, Pathen vangbohna nachang uvin. Theng tah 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 isei le, phatah tah agu jeh a chu. Government sum phatah tah agu jeh a, a in hoi bou chu. Ahile, ibola kihol hoi in siam te le, gu ding kinei ha le in sik kit hi chu. Agu lou ho jong, agu ho jong, ikibah chan u chu. Koi pam khat in, ju umlou popo le, ju kangol thei e ti chu. Ju umlou le kun ba ju don ta da. He o, iti dan a tulai pi na kham kha the ti le, ju kimu lou chi ti ba kikham da o ti chu. Numei a kakituh me, koi ha sei ngam ding. Anang numei tuh kha ngap lou. Nungah hoi tah khat in ani na ho den loi lang na suhkhel lou lai chu tai. Tehse khat vang chun i op pha jong le i thum hi be to. La, ahoi dom khat na del pha le he pha Pakai ipi ti tam ta na kipat di chu. Lam, Reverend Pastor sang tah tah jong bailam that a numei na jo ai chu. Samson a hat, a hat, ahivanga Delilah jo lou pi. Mai phavetna jong thutah hilou pi. Dinam kasei chu. Chavang kutna, Kukite chonna he tiuva. Hoi kitetna bol uva, nungah hon maldoh leuva, anei sunsun u apohdoh uva, ahin hodoh. Chu i ngah lal pen u khu la nilhah pa. Kavetna upa ho kisun jong thao nu. MLA ho jong revival chang khu la. Ahin bol to chan uva le na. Lo ha, be jo chak. Oi, oi, oi. Ati jeu. Athu lal thei dan ho chu ka. Atah tah jong atoh khah lou chu. Ahu mai mai aga jap jon. Oi. Ka lhagao kasol a, pastor khat, gajaona dinga hi, kalungthim, katahsa, ka lhagao kasol a ahile, Pathen lhagao in, "No, that's not for me." Kei a ding ahipoi ti chu Pathen. Tahsa hi sobol ding ahipoi, tahsa hi Pathen loupina ti. Ka Pakai in asei chu. Eimite tamtah nei bol ho hi. Ipi bol jongle Pathen thu toh kitoh lou tamtah hi. I thoi nam nam uva, Pathen thu toh i kitohsah got, kitoh lou ding. Tui le thao hi iti na pa chalhon in pei ni lhum kei lon lang hi. Hijongle chun tui le thao kihel thei lou. Muthim le khovah jong hi, na pa chalhon in suhtu ding lon lang science hi jat sim jongle chun muthim le vah kiti um khom thei lou. Thil hi akhang akhang a kitoh lou um ahi chu. Akhang akhang a Christa le Belial, Satan kitoh lou ding. Amen. Satan a nahile Pathen dou, Pathen a nahile Satan dou nai dap be. Kitoh, thil teni hin kitohna ding. Ui le kel. Na ja kha ba ui le kel. Uicha le kelcha hung kilhon namu kha am? Lungdam sel a lim lah thei leuva hung kijot lhon namu kha am kati chu. Jucha le mengcha lungdam sel a bu ana neh khom namu kha am kati chu. Mengcha umna jucha umlou, jucha umna mengcha rest umlou chu imu lou ahi chu. Akhang akhang a kitoh lou ding thil um ahi chu. Hiche Pakai in eihil chu kei. Belial le Christa kitoh lou. Ju le Pakai kitoh lou. Ajeh chu ju chu kona podoh o. Ju factory a khu Jesu galamkai kha o. Hal to uvin lang tahsa sukha lou ding phaten bol ta. Chi chu ga hap ta. Ingredient chu themkhat. Mi sukha louna ding ga bol ta. Ya. Ju kihona Jesu ban ga ding kha. Kani lei a Jesu kon kha lou chu. Tua hi kani lei bol jeh uva. Saikul area khu Nehlal in camp abol a. Mi 200 addicted. Chang chu thingnoi ma na khop ma na hung. Ani thum ni a chu na sei vai le, ni thum lhin masang in ajam gam tauve. Thingnoi mi kichatna kikhom bou ya. Pathen thu ngainom talou. That mean, kani aneh phat chu Pathen toh kitoh talou. Pathen toh kitoh lou jouse chu Pathen ahipoi ti nei sana. I thupi u kamo jeh sah lou chu Pathen toh kicham un. Pathen toh i kicham ding ahile, nang nadih in kei kadih poi ti ngai chu. Naga le Kuki eimi tin kicham hih ve ta. I chu Naga nasei le amaho dih. Eiho nisei le eiho kidih chu. Adih khat cha kium. Ken kasei chu. Rome chapter 3 verse 10 ꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯅꯥꯒꯥꯁꯨ ꯂꯥꯜꯂꯤ, ꯀꯨꯀꯤꯁꯨ ꯂꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄ꯭ꯔꯥꯔꯊꯅꯥ ꯇꯧꯕ ꯀꯥꯟꯗ, "ꯄ꯭ꯔꯚꯨ, ꯀꯨꯀꯤꯅ ꯂꯥꯜꯂꯤ, ꯑꯩꯅ ꯆꯨꯝꯃꯦ" ꯍꯥꯏꯅ ꯄ꯭ꯔꯥꯔꯊꯅꯥ ꯇꯧꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯇꯤ꯫ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯆꯨꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨ꯫ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯨꯝꯃꯦ꯫ ꯉꯝꯗꯕ ꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯆꯥ ꯀꯩ ꯀꯝꯍꯣꯏ ꯇꯤꯂꯧ꯫ That means ijo na la la. Ala ha. Tun jong mi ni na kitao khom sa ana khat pa hin. Aphatmo nam sei le nang hai ne ti aman aphatmo na sei na chu ngai kit ta ve ta. Chi pa pi na ha bol doh tho ahi la. Phamo tho mong bu ho na. Oi Pu Chungthang la sei adih ham, ka kem bol na. Ama khun Pu te Haokip ho thu ha sei chu. Haokip ni hi kem masanga ni ken lhon het ti chu. Taonan mala khat pa kha lungthim an toh kha Pathen koma kisih ta Pakai. Bichar si mong mong ka he pa. Tala koma pan. Pakai asei kha mong mong e. Azaman poi ti chu. Polanga le ta hota. Ike bol de. Ke thap de. Isei vanga eijong kinop lou. Ahinla thutah mong mong chu nan mat kha teng le, minute chan gei na phamoi teng le, hosa te ve ta chu, na ta hi ve ta, i chu nang na nop ta chu. Convicted na hi ta chu. Pakai Jesu kha na tenga sun u le, puna lou bu kha la. Mai chi la sip le, puna lou chu. Ai chu ma khu, ali na hin akile sa mong mong poi ti phot chin chu. Mai chi la sip vang na sa lou. Ei lou chu. Nang tu ti bol thei kai ma? Ha? Thutah na nei lou va le chun. Pakai le thutah kikhen lou. Hallelujah. Pakai le thutah kikhen lou in, ama tah chu thutah ahin, asei jouse thutah ahin, abol jouse out of truth, athutah jenga abol ahi. Hichea chu tunia hi, akhutia ahile tunia hi, imelma pau hi, ipi in podoh pa ham, jou le nal ilungthim ham jouse hi, aman apodoh ahi. Hichun ama hi, hichun tunia Bible a na hi, eihil u hi, ama chu ama peuvin lang, Pathen a chu Pathen peuvin ti. Sapten ahinkho uva aman lou beh khat. Achate tabang phamo jongle, Satan kiti hi kihouna neilou. Eimite hi val lou. Nacha chu thilha tabang henlang, naji na, nang chu thilha tabang jongle chun. Najinun thilha nati le nanop lou pi chu. Nanop vang. Kahe nati kha. Thilha kahe, thilha kahe. Nati lou. Thilha kahe la, nalol kameh dam ha. Ilunghang e. Pakai Jesu in ipi asei em, Diabol natoh jouse sumang dinga Pathen chapa ahung e ti chu. Michonse sumang dinga tilou. Hallelujah. Diabol natoh joh sumang dinga hung ahin, michonse te sumang dinga hung poi. Chonset sumang dinga hin, chonsepa sumang dinga ahipoi tina chu. Hallelujah. Tua hi hon chonset joh chonsepa itha uve chu adihlou dan. Mi khat in bolkhel anei tai. Jongle punga gucha khat aum tai na. Agucha joh chu itha uve, ijep lih uve. Athei a. Chonset joh chonsepa thi lou ahi chu. Jesu a chu chui chui lou. Achonset joh khu tha ding, guchapa huhdoh ding ti chu. Kikhel jeh le na. Kathusei chu nahet thei uva. Namatdoh thei uve. Ha? Tua jong hi, chonsepa lungsetna, nachonsetna chu lungset lou chu. Ajeh chu nachonsetna hi, Satan ahi. Jou chu Satan ahi. Nang ahi. Pu kiti a, ya tunia hi, kingaise. Pathen in New Testament a kum 33 leiset chunga alen lai. Jesun chonse ho hi, achonse a khatcha sunga se a ajep jong kamu lou. Jerusalem temple a lutna vang chu, kaidonna thilha anei phat uva chu ipi ta, Jerusalem a kelcha ho, ipi ipi thil joh ho chu aleh tha nge ti chu, ahivanga mi akitong khai ti vang jao lou pen. Abo mo, mi akiha toh kha le chini chu. Mi jat na thi da kisu, akitong khai jat he ti khu kisun lou chu. Table ho, akijoh ho, aleh tha nge ti chu, amen. Adihlou, jou le nal thil ho chu, Jesu hung tai bol a kelngoi a jou nalai ham. Athi ma hi chu, amen. Kelngoi a kithoi, thisan a kithoi, vapa a kithoi, angai tapoi, kei kahung tai, alim tho hi pen atahtah kahung tai, ti pa chu, apohnat jeh chu, angai ta hi ata pai. Ahivanga, hiche laiya ajoh ho akihatoh kha dan khat pa jong chu akeng abong, khat nu jong chu ana athi kikap doh in. Table ana dal phat mi ijat athi ti khu kijih lou. Ajon pat a kimandoh nu jong, Jesu koma akai u khala. Amen. Eiho jong ajong lou koi kium a, ma kimandoh lou iva chu me. Nang jong kei jong, thakhat iva chu. Mao kona pu, utong sonin keima bol a. Nachonset phongdoh tau, talan phon soh keu le nupa ni kikhen lou chu. Khat pan taonan, wa, Pakai. Kalainu nahet lou chu ahi, ka insah nu jong khu nupa tabang a hinkho kaman lou ne pa, tal, aloinun. Tao a hai dap be ti. Hung ta, tuni lha ima jong sei sei chai ti chu tin, ajinun. Hung la loi ta, hung la loi ta. Na moi se tao a kine, hung ta. Iki, atin. Cha chu, haosa ho thu atan vai chu nun e. Ken kajipa hi, thengtah in amtah kakichenpi hin, khuta, kei um keu kou a mi toh jon jon nai le vang, kangaidam jou poi kada the. Kikhen jeng. Tai hoi le, hiti lom lom a chu, kiseidoh lou jeh chu, kikhen lou hi chu. Jinai mo, kitoh nam. Kitoh chat chat ne. Numei ho lungneo dan dan chu. Christmas laiya, nungah khat koma ikitoulutna, la thah bu, haltah isah jongle ama halta lou ahi. Halta lou. Gollhang pu, nakitha pat kit ta. Hung le kadoh i, khat cheh i, khat cheh i. Gollhang thi, gollhang ho jouse thi gam tam kati le, nang nahung kitha pat le kipa me, kipa me. Tuni lenkhom chanu me. Chat be chu. Natia. Chu khu tahtah nabol hi chu. Sona natup, namu, naloinu namatdoh nia pat a ho, bu nahonpi nom talou. Hia chu, are we in the truth? Atahtah nahin hinam iti teng le chun, jou le nal jenga nahin pa hi nahinkho suhset chu. Ni nasa ma? Ihai diu. Hitabang hinkho iman u chu ingah diu. Eiho kichep nailou chu, thilha kichep nai chu. Ajeh chu ama chu thutah mong mong achepi lou ahi chu. Amen. Jou kiti chu ahinpi ahi. Ahin nai chu jou chu. Diabol mi jouse ajona chu. Mi jouse akana chu. Jou hi chu. Hosea gam a chu, Hosea mite Israel te koma, nakikan nau jong hi, jou le nal a kikan nahiuve ti chu Pathen in complain abol u chu Israel te kom. Binding by liars, lies. Tekah khat na, phung le chang in hahsei phat uva kingailut thei talou. Boi Touthang nahi ma ta. Kei chu anu kati le, koi boh nahi ma ti. Koi boh nahi, aboh hung kit nalai chu. Aboh khat chu sei le, hoilai khua hung kipan nahi ti kit nalai chu. Humtung te nahim, Teijang te nahim ata. Ken paidoh boh kahi kati chu kalu. Adih chu la, Eden hon a Pathen in paidoh tau chu la. Chijeh chu paidoh boh kahi kati chu. Cha, phung le chang, upat neo jo kiti hi. Atah vang un akhat cha kiche lou. Eiho Touthang sunga akhut khut uva ahile, asetting sena diu khu, Paite ho koma se dia lhadap ve hi chu. Akhoh dan dan. Phung thu asut masang uva chu kiphadom hi chu. Ta, asut le leu le Lamka lang hi kangat u ta chu. Ata keiho dinga chu setting sena hi do. Ahi chu chu phana lai chu kati. Kipgen ho le Haokip hon kanung uva jui kit chu kati, kate, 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 kate. Bol hiuvin hiti kha khante kati lou ham kati chu. Leiset a chu akisut jouse ve le chun Pathen lam ajot lou ahi chu. Amavang naphung gu hi, nakimat, nakijopna pa hi, Pathen a napatna, Abraham Pathen a napatna ahile chun, ahung kisut, ahung kisut na ahile, Jesu alut kit chu. Ijeh inem singson ho ching uva, Nazarene kahiuve tin kitup se. Ahivanga Nazareth gam a khu singson ho lou khat cha mu kit lou. Apoi. Ijeh singson ho khat koma. Nazareth ka kachin singson kaho le khat cha kamu e kati. Nazarene, Church of Nazarene nati uva. ECA a kona potdoh chu la na. Achu thu kasei le ECA ho agenda behel a kipah kit u. ECA dalha Nazarene aphu jeh uva chu na. ECA ho kihahpa le. Pakai Jesu thu kasei sanga na. Singson ho Nazareth na kamu poi ti chu, kihapao ta chu la, kihapa dan chu. Kho het nai lou chu. Sei di kahet chu, ipi jeh a hiche jouse soh hitam. Leiset hi thutah khat cham talou chu, nahet ding khat chu. Themgao pan ipi asei em, najinu jong tahsan hih in ati chu. Numei ho kom didah hi, koima kom a seidoh hih in. Nang naiman a kaji naiman a kasei ahi tin. Asei thotho ding chu. Asei thotho ding, isei da le kitupi nahi chu. Nahet nam, numei mu chu kiti chu akhang akhang a kikhel khalou. Numei thum kisuhtona kiti chu mi khat chu operation abol jing. Post mortem khat na lulang aneh, kon khat la lai a asem, kon khat na lulang asem. Kithu, uicha te sa neh atho jing. Thu ki-im thei mong mong chu nangin hen lang abana potdoh da la pha jeng chu. Ahi chu mihem kiti tahsan dinga kilom khat cham talou. Jeremiah 17 verse 5 a khun, "Do not trust man," mi tahsan hih in ati. Hallelujah. Nang jong kitahsan hih. Tah jong nalunga um pa natahsan jeh a nahinkho boi chu. Nagel gel hi, ahi a nakoi jeh a naboi chu. Nagel hi ahi khat cham lou chu. Ju phu le lou a kadalhah le kathi ding ahi. Nang gel hi chu. Jongsan kihet in lang chu chu phatah in tahsan. Solal paralyze hi a chu deacon mi thum hung in tin. Ken jong kanei kham kham kapohdoh maicham kasem a kakitaosah chu. Ahile potdoh a min adoh chu, Solal dam ding nam ti, tu hapta lhung pon ti. Ken amaho chu kakou a, kahinkho hi guarantee pe uvin tia kakou hilou pu chu. Taona mong uvin lang kadam ding ahi ti katahsan jeh a kakou hi chu la. Amaho atao hon, adam ding pa, adam ding tahsan kit lou. Ahivanga chu lunglut tah tao kit lou chu. Oi Pu Chungthang in jong deacon ati jong hi um tho ahi chu. Ingaida vang. Ken kasei nom, do not believe what you think. Nagel hi tahsan. Natahsan diu chu Pathen seh seh in asei ho vang hi. Nalung toh kitoh le kitoh lou le Pathen asei jeh a tahsan ding. Jou itahsan a. Kaveng uva khu upa khat nom a chu New Lamlen a. Chungleng a khu jan khangkim dunga khu vacha khat aham popo le mi athi ati chu mai. Adan khu mi athi ding seh le chu vacha khu asol jiji u. Ama lunggel a khu Pathen pan vacha khu dah kina, dah masapen a khu vacha khu information pe a khu ngaito. Ahile, vacha ham ham ji, aham lai koima thi lou. Aham kit lou phat a kaveng uva, ban ban a kathi u hi chu. Kei jong kache a upa po koma, nang sei toh thilsoh kitoh hi hepa. Vacha la ham kha pon iti dan a ithi thi u. Ko he, athi lou bai ta di ba. Leiset a itahsan jouse hi, mihem lungin asuhto ahin, thu jou ahi. Neiha kha uvam ju lei lamsah langa sei le akivangpha poi ti. Ipi ipa ten pi se, imit noi langa chai le mithi kimu teitei. Kei a niseh a chat chu. Ahivang koima thi lou. Ahile mi khat in amit acha, athi ahile amit chat phat chu police lockup a het ding chu. Ahi chu ama mit acha a mi thi chu mat masat pen chu. Chua chu kasei chu nupi ho khan, namit hung cha mi athi pau pau le nang kamat ding nahi kati chu. Wrong belief. Pathen in nahet lou jeh uva chu. Aching dom dom lungsuh tua chu angol sisi hi ana pui u chu. Chu chu jou la na. Navangphau chu Solal speaker a nakikou kha. Kei boi lai tah a, asei lham dinga Pathen eisol. Do not believe what you believe. Natahsan chu tahsan hi. Come back, hung kinungle. Thu jou vai. Amen. Kin ju ngol jou taponge. Koi sem, koi gel ham. Jongsan pa gel e. Jongsan pa nalunggel chu, jongsan ahi a tahsan hi chu la. Kei Bible asei chu, Pakai toh napankhom ahile, ahi mong poi ti kit chu. Luke bung 1:37 a chu na. Hichu hi tau. Kei nangho, houset a kahung hilou pi chu. Misconception igel khel ho hi, ahipoi ti dinga Pathen in eisol hi chu. Ahipoi nachena chu, ahipoi nagel chu, ahipoi nagel nangaito chu, nalungsuhto chu adihpoi ti dinga hi tunia hi Pathen in information pe dinga eihin sol ahi. Just to communicate the truth. Thutah chu hetsah ding Pathen in tuni khang nunung lama hi eisol a kahet ahi. Bible nasei khu la, Jesu in asei chu la, thutah nahet ding ahi, chuteng le bu nachamlhat ding ahi ti chu. John bung 8 chang 32 a khu, "You will know the truth and the truth will set you free." Nang nakihuhdoh ding tilou chu, thutah joh chun nahuhdoh ding ahi ti. Khovah va en mu chet chu kilho mong mong lou. Janlhah nakibolna khu, nahung limdoh nunga khu, kinungbolna dia nadet thei lou. Kalung ahel vale janlhah kalupna. Chapa, Kitoh nam ga veng e, kilunglut. Uicha khatvei kijep khel na, kithat khel pa khu anehna mama, na pa chal hon in kong ni lhum kei jong le chun, uicha hung kinungle lou. Uicha thil hethem kiti jong chun athina ding mun chot chot lou hile. Jong ho, vacha ho jong khu nauri choi lou ni le, anai thei e ta lom lom. Anai thei ta lom, kha chang thap nu. Anu, nauri um popo hen. Pat, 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 pat. Aleng e ta i ka. Ngai jong le. Kiti chun i dai kit nalai hi chu. Milen lang, milal lang, mi ho hi jong le. Jou chu foundation a i kalse chu. Ka ochat thei lou e. Amen. Meithai pin sum sen a tu, Jesu Christa lunglut jo. Ahi chu mana nei sun sun a tu. Mi ho hon, tamtah tah a tu, aval an tu. Pathen gel ta. Pathen le mihem a kikhehna chu chu chu. Thilha le Pathen a kikhehna chu chu. Satan in iti asei chu. Tua ka simna Bible a chu. Jou asei jong le alungcham a asei ahi ti chu. Pathen donga, mi donga asei lou, alungcham a. His own will, ama lunga kon kon chu asei ahi ti chu. Chapang ho jong khu vel a chun, ajou jou asei, alunga kon kon asei chu na. Eiho mipi ling i tau chu la so so i ta chu gel ta lou. Cha nei nei ta chu la na cha ding hung gel in, na ji ding hung gel in lang. Na jinu ding khankho, na chate ding khankho gel lang. Tua mi kei mipa khat kan jou la na la hinkho ka manai tai ka chat ve a la ka chate hinkho hi o lungset nam ding ahi. Pa neilou a hung ding, chaga um ding, mi ho masanga noise a hung um ding, min achot pha ding, min kichepna nei ding, mi banga in pha jong cheng jou lou ding, ka cha hi kei mitmo ja, ka cha hi future teng le genthei ding, ti ho chu ga gel lou chu, kate o, kate o, kate, ju te ho o, phatmo le, na kong kon masanga tenggol na kiphu a Pakai, abong thei ngen kai bou ve he pa, ta ol ol a na chi mai thei. Mi khat in doctor asei le, an sim chai phat in, hung kile langin, tenggol a kiphu na chat ngam te he ati chu la. Atan thei, akipal thei tam val. Jungol pan la khet ding ahol le, peh ding ahol le. Na ngal peng chu thi a kisem nei sa ham. Na khut chu thi tum nei sa ham. Imacha kei lou. Bullet proof body jong ka he lou. Meichang in vuvang la la nei lou. Ahat na hat pa chu akap val meichang hung kinungle na kap pa chalpang asep khai. Khabar a hung ka simdoh kha he. Simdoh kha va. America mi hat pa chu meipum a kap la, kap pa guli hung kinungle na kap pa chalpang asep khat atal de ti ka ja kha lou. Athi thei kahi, adammo thei kahi, TB vei thei kahi, cancer vei thei kahi. Hallelujah. Imacha lou a, thingna banga pul he jing a, ka gop jing thei ti, kichen tah mu ho chun hoila kingolsah nati ham. Min a e tha jong la hallelujah ti. Ahom ja mo pot pot helou. Na hol la kisuh lou vai le. Mal khat hung doh na ding ha ulsa lung chu chu na e nan tha na la le. Oh, ka na ka tai. Inch 5 hung doh til na sot lut kiti. Oyu, go liu ko de, go liu ko de, liu ko de na vali. Anything can happen. Ipi jong le na hinkho a hung lhung thei. Insung khat kihoulim, tabai kihoulim ahi, oh. Na vangset diu ka nop lou.